Amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chule ni channa kit a hilai muna um nu le pa te ho, pi le pu te, loi le gol te ho, hiche kimankhomna sung uva nangho jong lunglut tah in, thanom tah in pan nala uvin, Pathen thu a kiloikhom u hi nom kasa lheh jeng in, kei le ka inneipi in. Hijeh chun nabonchau chunga Pakai min in kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le tu chunga hin kipa umtah khat chu keima kachangseh a hung ding kahi in, hijongle ka inneipi hi Shillong kamusah nom in, hichun ama jong hin puiya hin kilhonpi ding ti nung kagel laijin, houbung mihon lenna ticket kah ding ahin ti laijin, kiphatlamna lentah kanei in. Ajeh chu keima changseh hileng chun akhoh pon, ka inneipi jong hung ding ahi jeh chun, ama puma hin kah tha diu chu kagel le kakiphalam in, hijongle ngailutna neitah in hung pan tah in houbung miho, ahi dingin houbung lamkai ho hin gelkhoh uvin, ama jong ticket ahin kah tha uvin, kahung kilhon khom lhon in. Hijeh chun ama dinga jong tuchung hi Shillong amuna masapen tah ahin, hijeh chun houbung mite ho jal a kani tah lhon a Shillong kahung lhon a, ka inneipin jong Shillong ahung mu hi, keini a dingin vangphat umtah in kagel in, kakipah lheh jengin, houbung mihon nei lungsetna, nei ngailutna jeh uvin, keini kani lhon thalheng in, nachung cheh uva kipa thu kasei e. Pathen in nathilpha bol u nahetpeh u hen lang, phatthei naboh jing u hen ti hi achaina kasei nom in ahi. Pathen in pha asah ahile, jing nikho teng le kikhen ding ihitauvin, ikikhen nung teng u jongle, houbung miho in taona a neihin lungdel jing diu jong Pakai min in katem nom in ahi. Billy Graham in, Lhagao mangthah namatna le Pathen in namanchahna thuguh ajeh ipi ham tia adohnauva, kalolhinna thuguh number 1 na jong taona, anina jong taona, athumna jong taona ati. Hibang ngei chun Pathen mite ho khat le khat ikitaopeh tou hi thil nasatah bol thei ahi jeh in, keiho jong nangho dingin hung tao jing ding kati. Nangho jong keiho dinga hung tao jing dingin Pakai min in kahin tem u ahi. Ahile tun Pathen thu ana lut tau hitin, tuni hin sei dinga pha kasah kapohnat khat aumin, Good Friday thusim, chuteng le Pakai Jesu Christa thokit thusim, Pathen mi ngailutna thusim, adang dang ho chaban ban in ihin sei tauvin. Tuni lhah lam a hin sermon a chaina a kasei nom hi ahile, Manipur hijongle, Nagaland hijongle, Assam hijongle, Camp Crusade na kakimanna ho hin kaven ahile, 90% tobang in kapengthah tai ti hi kasei soh kei tauvin. Ahivangin la, apengthah lou hi 10% tobang bek ahitai. Hoilai hoilai hijongle. Ahinla, pengthah ta ahivanga, vangam lut dinga kinem tahtah lou, assurance of salvation kiti nei thei lou hi, 100 lah a 60 ti vel tobang hi aum nalai jin. Hiche ho hi kachena mun tina miho boina khat in kamu. Hijeh chun hiche thudol a hin, keima katahsa tah a mun tina che jou lou ding kahi jeh chun, Huhhingna le Christian hinkho kiti lekhabu khat kana sun in, copy 1000 kana tet in, ahin hiche jong chu kichai tan. Tunia hi avel a ikimu kit, ikimu kit lou jong het ahi tapon. Hichun kalungthim a kagelkhoh le kapohnat khat chu kasei nom e. Ithupi ding u chu ahile, Three Tenses of Salvation. Huhhingna dan thum ti hi thupina namang leu hen kadei in ahi. Bible text a iman ding uvin, Hebrai bung 7 chang 15. Hijeh chun amavanga Pathen kom nailut te ho chu taopeh dinga ama hing jing jeng ahi jeh a chu, amaho chu huhhing chamkim soh thei ahi. Pathen in athu isimdoh bonchan dingin phatthei boh tahen. Huhhingna kiti hi mi tamtah in agel dan in, het seh seh bou hi dan in min agel in, ahinla huhhingna kiti hi thum in akikhen in, hiche huhhingna dan thum umdan pa hi Christian ten akihet them lou teng le, hoilai muna um kahim ti ikihet chen louva ahile, bailam tah a lhuhna thei ahi. Hiche hetthem lou jeh a Christian mi pengthah tamtah nunglhuh a kitho thei talou tampi aum in ahi. Hiche ho hi kagel a ahile, puna nung kasa lheh jengin, hijeh chun tunia hiche huhhingna dan thum hi kasei nom ahi. Amasapen in past tense of salvation, achesa huhhingna chungchang thu sei masa ute. Hiche na dinga chun Bible text a iman ding uvin, Solchah bung 16, chang 30, 31 na chu ve leu hen. Philippi jail kot ngahpa, ama hi Pathen Lhagao Theng natohna jal in jail kot jouse ahung kihong tan ahile, tunia vang hi iti jongle keima hi Rome leng in eitha teitei ding ahitai ti ama akigingmo tan. Ajeh chu jail sunga um ho jouse chu abonchan jamdoh tauvin tin, chuteng le jail a um ho chunga punishment kipe ding pa chu keima chunga hung kilhut ding, kathi thotho ding ahitah jeh in, kei le kei kithat tange tin, chemkhat alan adip pot a sutoh in, ama le ama kivahlutna thi dingin suicide kibol dingin akigot tan ahi. Hiche laitah in mitheng Paul hin, sopipa, nang le nang kisuse hih in, ajeh chu keiho kaum nauve, aga tin ahile, kidang asa behseh jengin ahi. Hichun kintah in aheng lam ahin jon in anga bohkhum in, Pu teni huhhinga kaum theina dinga ipi kabol ding ham, ti thudoh ahung nei ta ahi. Chulaitah in mitheng Paul le Silas in, Pakai Jesu Christa tahsan in, chutile huhhinga naum ding ahi, na insunga chengse toh, atin ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa mi huhhingna thu chu Paul le Silas thuseina a konin, jail ngahpa le insung miten ahechen uvin, atahsan uvin, Jesu chu huhhingpu le lengpa dingin akisan tauvin ahi. Apetpet in tahsan a baptism achang ngal uvin ahi. Hijeh chun hilai muna Philippi jail kot ngahpa le insung miten huhhingna anei pau hi past tense of salvation, achesa huhhingna akitin ahi. Ipi jeh a hiche achesa huhhingna tia kisei ham iti ahile, ajeh chu Adam le Evi a kona ilahson u chonset thina muchi hi keima hinkhoa jong um ahin, nangho jouse hinkhoa jong um soh kei ahi. Hiche jeh chun amani bangin chonse hih jongleu, amani a um chonset thina muchi pa chu eiho a um ahitah jeh chun, hiche pa jeh a hi Bible in mi jouse chonse ahitai, Pathen loupina chu chang lel ahiuve ati ahi. Chuteng le Rom bung 6 chang 23 ivet na hile, chonset man thina ahi. The wages of sin is death, atin. Hiche thina chu tonsot damun ahi. Hijeh chun hiche chonsetna pa le thina, tonsot thina pa chun ichung uva tha anei ahitan, hiche va pat a hi ei le ei kihuhdoh jou talou ahi jeh in, Pakai Jesu Christa chun alung le thisan a Calvary a eihung chohdoh uva, hiche chonset thina, Eden chonset thina a pat a chu eilhatdoh uva huhhingna kot eihonpeh u ahitai. Pathen thangvah in umhen. Hiche huhhingna chu ahi past tense of salvation kiti chu. Chule hiche huhhinga Pathen in huhhingna ahin koipa hi tahsan vanga kisan lut ding ahi. Ephesi bung 2 chang 8 na chang 9 ivet na hile, Lungset man a tahsan vanga huhhinga um ana hitauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve. Koimacha kison thei louna dinga, hichu thilbol vanga hilou ahi, atin ahi. Hilai chu ivet na hile huhhingna kiti hi Pathen in lungsetna thilpeh a free gift a eipeh u ahi. Chonset lunghei a tahsanna ikisan phat phat chule huhhinga kium ahi. Hiche huhhingna kitipa hi mihem bol thei ahipon, 100% Pathen natoh ahi ti hi isuhmil lou diu kadei lheh jengin ahi. Chule hiche tahsanna huhhingna ikisan pau hi bus chunga ticket, bus touna dinga ticket kikah tabang ahi. Vetsahna dingin hiche Shillong a pat na hin Imphal a che ding nahi tahle ticket counter khat na nache a, ticket nakikah angai jin ahi. Hiche ticket chu nakikah jou tengle ticket sung chu vele chun nakipetdoh na ding Shillong jong kisun intin, nalhun na ding mun Imphal jong kisun ding ahi. Na seat number jong kisun intin, gari bhara ijat nam ti jong jaovin tin, pung ijat reporting ham ti jong um intin, pung ijat le departure hiding ham ti jong kisun ding ahi. Angaicha jouse, Imphal nalhun na dinga angaicha jouse chu ticket neocha khat sunga chu aboncha ding seh a um ahitai. Hijeh chun hiche ticket chu nakikah chai tan, nasakha va na in kipui, na in lang ana hung kile tan. Nachena ding nikho hung lhin phat in bus station a nagache tan ahile, gari bus ahung tan ahi. A number navet na hile na ticket na chu toh kitoh tah jeh in, nang jong bus chunga chun nakeldoh in, na seat number nakihol doh in natou tan ahi. Hiche natou a pat na Imphal chan nalhun na dinga mopo chu koi ham? Nangho la sei ding vo nute ho. Guwahati, Shillong to Imphal chan a nalhun na dinga mopo chu koi ham? Ha? Driver pa. Kipa ume. Adih e. Driver pa hi. Hijeh chun natoudoh a pat na Imphal nalhun na chan a mopo chu driver pa hi. Natouna mun a seat number a chu natou a ahile, nanga dinga chu lungkhamna ding um talou, lungdonna ding um talou. Nomtah in imu jongle chun Imphal nalhun ding. Chilche kai levin kam kahil hulin imu jongle chun Imphal nalhun ding. Kikhai lhung kei jongle chun Imphal nalhun ding. Ajeh chu gari sunga chu kikhum lut nahi tah jeh in, Imphal chan nalhun na dinga mopo chu driver pa ahi. Ajole kilhung hih kha khante tia kiginmo na ding um talou ahi. Kilhung hih khante tia kah le dindoh jiji a, Imphal, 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 tahsap jiji jong ngai talou ahi. Ahinla sopite ho, hichea hin koiman anganse louva ama le ama kisaboi a lelsetna gari chung tou jong aum da kit poi. Keiho kholanga chun nupi, gollui nupi Veikim kiti khat aume. Ama hi phai a Imphal a che ji tengle lal tah a gep sese na in hung lhung ji chu. Ipi jeh inem itile ama hi gari chunga tou ahile, bus hita hung on a le lhu ding ahitai tia, touna jol lang khat kha mana khuti kai. Hiti langa hung on kit le, lhu ding ahitai ta langa mana kai kit le. A on on na lang chu kai le le. Gol khop sena, thagol khop sena kai. Hiche chun ala la la la. Ama kigel dan a hi alhu ding sa kakai ding jiji ta kigel ahi. Bus sunga tou kahin imacha thaneina kanei poi ti chu he hen lang hile, nomtah a imu a hung ding ahi bou. Ahetthem lou jeh a chu lelna lou dinga lel kha ahi. Hibang ngei chun, mi khat in kei mi chonse kahi ti akihetna, chonsetna kona lungheina anei a, tahsanna Jesu Christa huhhingpu a kisan mi a pat na chu vangam ticket chu kikah chai tan ahi. Hijeh chun leiset a pat a vangam alhun na ding hi, nang mopohna hipon, vangam driver pa ahi. Hiche vangam driver pa chu koi ham iti ahile, Pakai Jesu Christa ahi. Ajeh chu John bung 14 chang 6 na che vet na ahile, keima hinna le lampi chule thutah kahi. Keia chelou chu koima Pa koma lhung poi, ati ahi. Pathen kom lhunna ding kiti hi Jesu Christa tailou lampi dang aumpoi. Solchah bung 4 chang 12 ivet kit na ahile, vannoi a hin huhhinga iumna diuva kipe a, Jesu min tailou, amin dang, amin dang in aumpoi, ati kit in ahi. Hiche Bible chang teni chu iga vetkhom ahile, leiset a pat a Pathen kom ilhunna diu, vangam ilhunna diu chu i Pakaiyu Jesu Christa ahin, chuti ahile Jesu hi vangam ilhunna diuva driver pa ahi. Jesu Christa tahsanna huhhing pua kisan ta a, pengthah ta a, ahivanga la, akah kah le kigingmo jing jing, kalut ding baha, kalut lou ding baha, ti ho chu, veikim ba chung tou toh thakhat set hi. Boina lou dinga boi kha ahi. Boina ding aumpoi. Kichat ding aumpoi. Tijatna ding aumlou ahi. Ti hi ihet diu kadei in ahi. Chule abana, hichepa hi achesa huhhingna, past tense of salvation ahi. AD kum 2000 masanga Christian thingpel a, hiche huhhingna pa hi ana chaisa ahitan ahi. Hiche ana chaisa pa chu, tahsan a kisan lut le kihing ahi, ati ahi Bible. Hiche chu huhhingna dan khat ahi. Chun aban kit na, mi khat chun lhagao a pengthahna ahin nei a, hinkho thah ahin nei a, Christa ahin nei ni a pat a chu Christian hinkho kipan ahitai. Christian hinkho a hin huhhingna adan nina ilhung tauvin ahi. Hiche huhhingna adan nina pa hi present tense of salvation akiti in ahi. Tu le tua huhhingna ahi. Hiche tu le tua huhhingna kiti hi itobang huhhingna ham ti hi vekit leu hen. Corinth lekhathot a chun Paul in, First Corinth bung 10 chang 13 na chun hitin asun in ahi. Mihem dou thei kalval hetna nachung uva chu khapoi. Pathen tahsan umtah ahin, natha in adou jou kalval in hetna nachung uva chuhsah ponte. Hijeh chun nathoh jouna dingun hetna chutoh kilhona, nakihuhdohna dingu lampi jong nasempeh dingu ahi, ati. Hilai chu ivet na hile, mi pengthah Christian tahsan chate ho hin, Jesu Christa thisan jal in huhhing in kaum tai tia lungmong tah a um thei ahipoi. Amavang, huhhingna Christa thisan jal a pengthah jouse hi, ani channa a nitin chonsetna, nitin lhepna a kona kihuhdoh jing ding ihi nalai uve ti hi, i Bible uva chun kicheh tah in kimun ahi. Pengthahna inei jou nungin jong, pengthahna kiti hi mi tamtah in automatic dan in agel in ahi. Ahinla pengthahna kiti hi automatic hilou ahi. Amavang, isung uva Christa lhagao cheng ahitah jeh in, hiche lhagao chun, hiche apha ahi, hiche ase ahi ti vang, eihil jing jing u ahi. Hijeh chun hiche aphalam pa chu, pha hen lang nom jongle, hiche thu a che jing a nun jing kiti pa chu, Lhagao Theng puihoina noiya hinna ahin, amavang ilungthim se le pha hetna pa in, hiche aphapoi ti hetna sasa a, eiseipeh hetna sasa, ibol teitei uva ahile, hiche pa chu dihlou ahi. Hijeh chun Christian hinkho kiti ahi, pengthahna nei masang uva ijulu chatnau jong um nalai ahi. Chuteng le tahsa ngaichat chom chom inei ho jong hi beidih lou ahi. Mi kimkhat chun ipengthah ahile ijulu chatna jong chu bei jeng. Ju jong imu le ilumo soso dan in agel in. Hilou ahi. Ipengthah vanga chu hiche ngaichatna pa chu um jing nalai ahi. Kapengthah jou kalse, nungah melhoi kamu le kalumo soso ti a. Tia kalou ahi. Tuni ho la, Upa cheh kilhengdoh hen lang, tah cheh holoi kilhengdoh hen lang, kiva hin kitousah hen lang, amasang uva, nungah melhoi tah kipuilut hen lang kidinsah le, adih uvin group ati. Hiche ngaichat theina, deichat theina kiti chu um jing jing nalai. Ahinla hetmil lou ding khat chu ipi ham iti ahile, Christian hinkho kiti hi bus chunga tou tabang kihi talou ahi. Cycle chunga tou tabang kihi. Cycle chunga chu mi atou ahile, a handle teni ametna, a pedal pei a, amasang ding avetna, aboh lai, athem lai, ipi um am, thuhna thei ipi um am, ti chu chingthei tah a min avetna, aboh lai ho, ahiloule song tum ham, thing tum ham umna ho, hiche ho chu apel le, apel le ahile, in thung ahi. Cycle chunga hung tou a, phat tah kikoi tum a, tu lap lama cycle le kimu khalou ahi. Cycle a tou chu luthu a le accident ding hesa. Hibang chun Christian hinkho kiti hi chingthei tah a hinkho iman lou va ahile, accident kitoh thei ahi. Accident ihin toh teng u chule, bol lou dinga igel lhahsa u inung bol u. Neh lou dinga igel lhahsa u inung neh u. Vet lou dinga igel lhahsa u inung vet u. Hiche teng chule isung uva cheng Christa lhagao hi kipah talou ahi. Isung uva cheng Christa lhagao akipah talou jeh a chu eiho jong kikipah talou ahi. Ikipah lou teng u chule ilungthim uva hung lut chu ipi ham itile, Evangelist Haothang chunga kapengthah hi adihlou khat hita ding ham, iti u chu. Hijeh chun Reverend Chungthang hung phat le, hoitah in kikhol phat tan. Ahung kah chu ju le kinemen hi kha ban ti. Neh loi, neh loi, bol loi. Hiche chu hilou ahi sopi. Hiche chu dihlou ahi. Hijeh chun hiche eiman chingthei tah a hinkho iman lou jeh a, nitin lhepna ilhah teng chule, huhhingna mangtai tia, inop nop bol kiti chu Bible thu hilou ahi. Amavang, hichea chu ijamtia ilhuh tah ahijongle, kei hi kapengthah nei adihlou ahitai tia gel ding hilouvin, hichea pat a chu idinmun ding u Bible in asei chu la, Thuphon, Revelation bung 2 chang 4 chang 5 na ve leu chun, keiman nachunga demna kanei e, nangman nangailut masa nalha tai. Hoilai muna nalhuh ham? Nalhuhna mun chu geldoh inlang, kipetdoh inlang, natoh masa tong jom kit in. Achuti louva ahile nahenga kahung ding, nakoma kona meivah khom chu kachon mang ding ahi. Hijeh chun, nalhuh tah ahile, nalhuhna mun chu geldoh inlang kipetdoh in ati ahi. Nalhuh tah ahile, crusade khat ngah kit in tilou chu. Nalhuh tah ahile, Reverend Chungthang a nangah in ti aumlou. Nalhuhna mun chu geldoh inlang kipetdoh inlang, natoh masa tong jom kit in. Eiho society a hi kei kalungdonna khat chu, kisemthahna kiti hi crusade ham camp ham khat umlou le kisemthah theilou dan hi gel kit in. Chujong chu pom dan hi. Ijamtia lhuhna inei tengle crusade ngah ngailou chu, camp ga ngah khalkhal ngailou chu. Hiche lhuhna mun chu geldoh ding, kipetdoh ding, Pakai nei ngaidam in tia ngaidam kithum a, Pathen koma kilhana, hinkho thah lampi chu jot pai ding ahi. Chuchu Christian hinkho iman ding dan ahi, ti hi kasei nom ahi. Chule Christian hinkhoa lhepna kiti hi lel ding khatcha umlou ahi ti kasei nom. Hangsan tah a kasei. Christian hinkhoa lhepna kiti jouse hi lel ding khatcha umlou ahi. Ipi jeh ham? Old Testament lang Job lekhabu ve leu chun, Nikhat Pathen chate kikhopna hin Satan jong aga jaovin. Hijeh chun Satan koma Pathen in challenge abol tan ahi. Ven, ka lhachapa joh hi iti nangaito am? Ama hi keima eitahsan, ka thupeh nit jing, nolna beihel mi ahi, ati chu. Hichea chu Satan in ipi adonbut nam? Nangin nei le gou haosatna khuja peh chu iti ban nang najui da ding ham? Anei agou jouse abonchan lamang le chun, nangma nagaosap intin, nadalha tante ti chu. Ale aphai chuti ahile, anei agou jouse hi nanop nop a nabol dingin nakhut na kape, ati chu. Permission ti chu. Pathen permission noiya chun Satan in anei agou chu aban ban in ahin sumang tan ahi. Job nei le gou chu meimei hilou ahi. Bong hijongle, kelngoi hijongle, sangan hijongle, asang aja asim ahi. Chuho jouse abonchan Satan in achai hel in. Achaina pen in chapa sagi, chanu thum, agoma cha 10 anei ahin. Hiche achate jong chu abonchan Satan in athat kit tan ahi. Chun soh ho lah a khat ahungin report ahung bol tan. Ven, nachate ho chu ankong umnauva in achimin, abonchauvin aden in athigam tauvin ahi. Hiche laitah chun aman ipi adon, ipi asei em? Tol'a kipha ma jengin hiti hin Pathen henga tauvin ahi. Keima kanu oi sunga kahung pen a pat a hi sagoh keuva hung peng kahi. Kakile teng jongle sagoh keuva kile kit ding kahi. Pathen in eipeh ahi, Pathen in kinunglah kit ding ta. Pakai min chu nunnom hen ati chu. Pathen thangvah hen. Satan in alona jeh ahe tapoi. Mi tamtah in ihaosat behseh jongle Pathen akisumil e iti. Iveichat behseh jongle Pathen akihou thei poi iti kit. Hiche thu kisei jong hi Bible thu in kakikhen e. Haosat jeh a Pathen houmo ding ahile Job in ahaosat laitah a Pathen iti ahou ham? Ahaosat laitah a jingkah jingpi tah in athou. Achate ding jat cheh in maicham asemin Pathen henga atao e ti chu. Hao jeh a Pathen hou thei lou ding ahi. Pathen sumil ding ahile Job in iti Pathen ahet ta ding ham? Veichat jeh a Pathen hou thei lou ding ahi kit le, Job aveichat laitah chu, anei agou jouse kichai hel ahi chu. Job tobang a mi vaicha ding um hih ve ta. Ahinla veichat laitah a Pathen ahou chu la. Keima kanu oi sunga kahung pen a sagoh keuva hung peng kahi. Kanung che teng jongle sagoh keuva kile kit ding kahi. Pathen in eipeh ahi, Pathen in akinunglah ahitai. Pakai min nunnom hen ati chu. Chuchu aveichat laitah. Hia chu hao jeh a Pathen houmona ding jong aumpoi. Veichat jeh a Pathen houmona ding jong aumpoi ahi. Imitmo jeh uve. Kamitmo jeh in tile kichai. Hia chu Hoi Pu Jang le Kukite hi ihao le la kipo jou lou, ivei le la kipo jou lou. Ipi hi po jou ham ta kakhol le le le. Khol bora vang ipo jou. Hiche hi chun Satan in anei gou jouse asumang phat na Pathen sumil ding lou, Pathen lhakang ding talou. Nahet tam tua chu. Tahsa khu tong kha le chu nangma nagaosap intin nadalha tale tati chu. Apha, chuti ahi. Atahsa pumpi hi nanop nop a nabol dingin kapedoh tai. Ahivangin, ahinna vang natohkhah thei ding ahi. Point kalahdoh nom chu, ahivangin, ahinna vang natohkhah thei ding ahi. Chulai chu ivet na hile, Pathen mite chunga Satan in hetna na atoh hi, Pathen permission noiya atoh ahi ti kasei nom ahi. Satan ahi jeh a chu tahsan chate chunga hi full power a na atoh ahipoi. Anop nop a tahsan chate chunga na atoh ahipoi. Amavang Pathen permission noiya tahsan chate Satan in ahet ahipoi ahi. Hijeh chun alujang a pat akeng toh chan gei, a-ong kom bel in phah natna khat ahin pe tan. Ajo jo nen abonchan avun jouse ahung tol lha tan. Atina nai ho ahung ui tan. Aloi mi thunga lhamon dinga hung ho jong akoma tou ngam tapouvin. A inneipi ngai tah jengin jong akam ui ajah thei talou jeh in adalha tan ahi. Hijeh chun hitobang tah thi le hin kah a, nam thethu a, ui thethu a, net athoh laitah in, Satan in a inneipi ahin mangcha kit tan ahi. A inneipi in ipi ahung sei em? Go Jo, tuni chan geiya Pathen nalhakang lou lai ding ham? Na Pathen chu gaosap inlang nang jong kithi doh jeng tang em? Ahung ti tai. Chulai tah a Job in ipi adonbut nam? Pate ho nadammo kho laitah in najinun kithi doh nati le ipi nagel ding em? Nagel gel nahin sei kang ni nati ding. Upa kem khat na hiche question hi kaga bol ahi. Oi pu, kei vang kilel lheh jongle, dammo kho laitah a ijin kithi doh nati le vang, lel lheh jongle kithum ting ol ol in, tokam kapeh le. Ahivanga Job chu a inneipin kithi doh nati a ipi adonbut nam? Einin Pathen a kona phajeng seh kisan ding nati chu dihlou ahi. Aphalou kisan phat um ding chu le em? Ibola numei ngol ho lah a khat banga thu nasei, ati chu. A inneipi ngai ding chun ngainom um lheh jeng. Indirect a ho chu. Ibola numei ngol ho lah a khat banga thu nasei? Nang miching nahi chu, miti nahi chu. Miching nahi, ibola mi ngol ho banga thu nasei? Aga ti nalai chu. Direct a ho ding hile, nalim lim ta nalai lai. Ipi sei kisa nahi. Jong mi ngol. Ti nei bou chu. Ahivang hiti chun sei le ajinu lhaset ding. Ajinu lhaset ding jong chu protection apeh nalai. Hichan geiya chu Job in a inneipi agel. Pate hon inneipi te ho igel kho. Nikhat a numei ho thu kasei le kitai kei. Imo te. Naji chunga mopohna nanei. Ephesi bung 5 chang 25 chu isim a ahile, inneipu ho, Christan houbung ngailut bang le ajeh a ama kipehdoh jing bang tah chun, nahon jong na inneipi te chu ngailu. Paten jite ilungset ding dan u, ingailut ding dan u hi, amelhoi jeh uva ingailut diu ahipon, alosan jeh uva ingailut diu ahipon, ahat jeh uva ingailut diu ahipon, a family background ahoi jeh a ija diu ahipon. Amavang Jesun houbung angailut banga, eihon ingailut. Jesun houbung ngailutna hi, eiho, Jesu a dinga thilpha ibol uva, chonphatna ibol jeh uva, Jesu kipana ibol doh phat uva, Jesun eiho ingailut u ahipoi. Ama douva chonsetna ithi laitah uva, eiho khela Christan angailutna eimusah uva, thingpel a hung thi ahi. Hiche ngailutna chu nahon na inneipi te ngailu. Numei ho hi hoitah a gel a hin lungset. Ipi jeh ham itile, Pathen thilgon hilou hile, kitha jo hi. Iga jo lou le, hung nop ji kidang. Numei jol nop dan hi, Pathen ngai ti dinga vang si le. Hung in kang u le cho pi ka ti, lung an ti. Kang u a kijol a, kigudoh jong tamtah. Anu ngaitah, apa ngaitah, asopi unau ngaitah, ahin la. Eiho ihin bel u hi, thil dang ji. Eiho a kona ngailutna, amaho ichan diu, amaho dia, akineppi u hin pin chi choi. Numei hi building sunga thalnga le senin bu kibah jong kibah di. Amavang, aji in angailut pou ahi. Kol thop la kichenpi jongle lung um. Chule amaho hi ilungset to chan ahile, pasal dinga kitong ahi. Lunglhai sah sel uvin lang, lungset tah in bol uvin lang, in lang asol jiji ta. Jat jat na in pu. Su kisan an pu. Ahivanga, nasuh lunglhai lou uva ahile na, athem them in mang kit. Khosung khat ahi, nupa ni aum khat. Ajinu hi adammo, adammo ji. Ipi a adammo ham iti ahile, ajipan amasanga jol ahel. Nungah dang ahel. Jol ahel khum jeh a chu ama dinga chu alungthim nai. Alungthim anep behseh phat na tahsan atoh kha kit. Ahile, mi gong cheh gong cheh a kamdel lou ta. Ajipa chu hospital a puilou khoi ta, doctor a aga vetsah. Check abol uva le na khatcha mandoh talou. Hiche phat na hi doctor khat hi avetsah kit na hi. Ama chu a condition u ahet ngai. Lou khat ahin ching. Alou min chu TLC. Khat pa nu hiche chu akichoi. Pharmacy mun tina ga hol ta. Kin TLC lou ga koi. Ahol mo hel phat in doctor pa koma ahung. Doctor pu, nalou sun hi kamu jou. Ahithei ahile, chom khat neikhelpeh thei ding, agati. Ana nuisat tai. Oh. Kin kasut lou hi, pharmacy a kimu lou hilou chu. Ahivang najinu nangaichat chu hiche hi. TLC kiti chu tender loving care ti. Hichu ahi bou najinu ni. Pia chu numei chu aji lungsetna chan louva hi, alungthim na. Mihem chu lungthim ana teng le, pharmacy louva dam thei lou. Ngailutna mama chun bou asuhdam diu bou ahi, louvin asuhdam thei. Hiche a chu min anu apa hin la la. Ngailutna neitah a hin bel u ahi ta ahi. Eihon ilungset u ngai hilou. Amitmo nalai tah jeh a chu ilungset u. Ahatmo nalai tah jeh a chu lungset ngai. Hiche chu ahi Jesun houbung ngai. Adam thei peh, ahoi peh, Ka va kun u, ka va kop u ta. Ahung dammo a beisena, ima hilou ding le, noise tah bol a, lungsetna chan lou. Hichu. Ahatmo nalai tah jeh a chu lungset. Hichu Bible in. Nupa ni hi, ajinu hi, adalhah theilou te, angah theilou te, habit khat anei. An nerai ha hon po po le nungkha kiti abol nai. Ahi che jipa na thi. Ahi pi, an nerai hon po po le kha lou vai tan nung dalha. Na hon thei bang chun kha ta nge. Ti ba ken tu a kel le, ba, kin le bol ta. Ajing athai le ka hon le, kha lou van da. Ka pai lunghang che, lunghang che. Akigel, akigel le. Ite kisei chen, kho che, kho che. I kilo ding la. Go ding la, hiche go dong sit set. Powder kinu ko ni be. Pathen henga tha. Go Pakai, ka jinu hi ka lo ta. An mera hon po po. Ka si lai chen in kho che che, Pathen hi ka lo ta. Pathen in lo. Ka ti chi chu ipi kho ta lungkham. Bailam ta. Na jinu nan mera ka hong in kikha louvin hin dalha jijin tin. Anung le chin lang ka kha jijin. Ai se kha si. Anung hong in hai. Ajinu pa hong in pol dan. Tua kana hi nangin. An mera na ka hon jiji din, pa dawa na hin dalha jiji. Nanung le kin ka kha jiji. Koi ka lo sun na. Hiche chu alhahsam. Hiche alhahsam nalai tah chu kithopi angai. Numei hina le pasal hina kibang. Nangho hina banga amaho nabol thi ta, thi talou. Ami amaho hi eiho toh kibah louna tamtah. Bazar kai khom leu chu kibah louna het. Ipi ham khat ti dan. Iya ham ti. Dukan bol pa, 300 e. 10 ni hung kipe. Isi pa le chumi ilunghang pai. Inu sao pai. Cho chumi amaho hi le. Het thim pi. Kidei mo le jong le. Le na thu thu di. Kihu sai. Numei toh bazar kai chu matah hung kile. Chuchu mi amaho hin. Pasal chun mi ma hoi tha mu a, ahoi tha ve ta gala panga, ahoi tha ve ti le kichai. Numei ho chu chi. Ahoi tha ve ti a chu kichai lou. Chi hin ta khona ga tham tham. Yang chu het thim. Amaho nao bop nia eiho kibop. Abang loi nao hin bop ma he. Luchat lou ding dia mel sisi luchat. Mi hol luchat. Sumo ni lou. But li lou. Hao mi na li lou. Sa luchat lou, na luchat lou. Hiche a duchat pau hi akibolpeh louva hin sumin lou le. Thil khoh tah. Na thil neh neh toh na lim lim toh akiti a hin, asit nau sa. Amahon amo lou, ana nao kijil pa jeh a chu, alhasam phat um jeh a chu, aduchat um chu. Doctor hon asei le iron lhasam. Hia chu iti ham khat na, nao ahin vop ma hi, doctor consult hol jing ngai a. Hichu nabol nom hi ahi jongle, adudu chu holpeh ngai. Somu nadu jongle, pocha khat in pai. Potun na, ale nom jong. Lisa. Ale khop le in hing ho a hol. Ket thil peh ngai. Hichu numei kiti pasal toh. Chule alungnat nau, asit nau, ahin sei teng ule, pasal ho thohhah tah a, ihet sasa hi. Ahelou banga, thohhah, kisei banga. Thohhah tah a nei umpi. Ngai, nasei lou chu kahet ta. Asei chai ta ka mai. Seisa, seisa. Ngai, ngai di. Alungnat nau, lhaset nau chu asei chai chai chu counseling kichai. Hichu numei ho hina. Hia hi lungsetna thing point atam atam. Hia chu pasal hon hetthem pi. Lungset, ngailut pi. Pasal khat ajinu chunga mopohna len pen chu ngailut pi. Chusanga mopohna len jo adang. Ti hi kasei nom. Apasal hon numei lungset ding thu kisei le nangho natha u. Nangho ni kasei nalai ding. Numei jong iji lunghet ngai. Numei le pasal nupa kina tamtah hi kavet na hile, koi ahi kihelou tam. Ajinun ajipa hina helou. Ajipan ajinu hina helou. Hiche jeh a kina kina ji. Akimu da ham iti le chomkhat kikhel kihol hol. Hichu kihetthem lou. Pasal in ipi kidei ham. Kei tabang le amahon adei che ding katahsan. Kholai che ham, phai a che ham, hoilai ham, khanai che ahile, ihung lhun a hi ijinu ana um ding hi expect kibol e. Kinem e, ijinu kom. Ana um hen le. Ahithei ahile, thengsil sel in ana um hen. Anop le powder jong kinu. Lipstick jong kinu. Chule, kho ho jong thengsel in ana koi hen. Um le bel ho jong umna ding dol tah ana umsah hen. Iga che ahile, Ei, dama nahung lhung hinam ti hen, isakhao khu chu la lha hen. La koi hen, ana tou na len ti hi cha hin om. Cha chu hin om hen la, ihin donsah hen la. Kidon jou lou lai jin. Nilhah thing ti deu hin, ana don lou ken kot mai a thing kahe, ka ding hin tin. Touvin, touvin keiman bolna, kiti ding chu. Iya nung. Ama mang chu chi hi le. Iga tun le kot mai a thing, thing tum khat na. Sambo thing. Sakai le. Ana kile ja ja. Iga tun na hi le mit ka le chan ei. Insung iga tun na hi le. En ni na ho he lou chan na. A che ko na na. Hiche chu, hiche a gavai lhun ding kiti chu pasal a ding a nom lou. Kikipah lou chu ama la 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 la. Kei jong kikipah. Insung khohsahna jeh a thing chu ahi na chu. Ahivanga chu pasal a dia chu kikipah. Kipa le mala chi a ga tho. Pasal chu alungthim phatecha nute hon nahet thei uva. Ama hitahom e ti ahinau nahet uva, ahinau dungjuiya chu alung adei bang uva nabol uva ahi. Ama hung kipah ding, nahon nathao ol. Hoitah pasal chu alunglam toh kitoh chan a nabol uva le, uichal kiti bep. Amaho lunghol louva, naho dei banga pui nagon uva ahile, bong teh lam tua kikai. Hiche chu, hia chu, hitobang hetna kiti jong hinkhoa ana hungin, a inneipi chu ana dimthim lheh jengin, protection ana pe. Alhaset louna ding, alungnat louna ding. Iti dan a numei ngol ho lah a khat banga thu nasei. Hichu hoilai kilunghan. Lunghanna thucheng. Hilou chu, kajipan kihe, kinepin miching in eigel e, ti khat hi, feel abol te. Hiche chu ahi. Ahile, apum changa natna athoh a. Satan in alona jeh hetlou phat. Avel in, bou thah chu Pathen in ahin nungpeh. Satan chunga jona nachang e, Job hinkho jeh in Pathen thangvah. Hilaiya kasei nom point chu, tahsan cha Pathen mipa Job chunga Satan natoh hi, Pathen in permission apeh kah bou Satan in na atoh ahi, ti pa isuhmil lou diu kadei. Chule, New Testament lang ve kit un. Luke bung 22 chang 30 a pat chu sim kit leu chun, Satan in solchah Peter hi lhep dingin Pakai Jesu koma permission aga thum. Hijeh chun Pakai Jesu Christan jong Satan chu phalna apen ahi. Ahivangin phalna apeh vangin Simon chu akouvin ahi. Simon, Simon, nangma hi Satan in chang kilhahchil banga lhahchil dingin nathum in ahi. Ahivangin natahsan beilou nunga kataopeh ahi. Satan in alhep dingin vang permission ape. Ahivangin Jesu atahsanna vang chu atohkhah louna dingin limit akoi kit. Hiche ho jouse hi ivet na hile, tahsan chate chunga lhepna um pa hi lel ding umlou ahi. Ajeh chu ilel diu Pathen in Satan koma permission apepoi. Hethei nauve. Hiche jeh a chu Paul in First Corinth bung 10 chang 13 na ahin, mihem dou thei kalval lhepna nachung uva chu khapoi, Pathen tahsan umtah ahin, natha in nadou jou kalval in lhepna nachung uva chusah ponte. Hijeh chun nathoh jouna dingun, lhepna chu toh kilhon a nakihuhdohna lampi jong nasem ding ahi. Hia chu, hiche lhepna vang kathoh jou poi, kaden, kaden, kati pa hi Bible thu toh kitoh lou. Thoh lel ding lhepna Pathen in tahsan chate chunga ahi. Jona kiti hi chan ding uva thu ti. Ti hi, ihetmil lou diu kahi ahi. Ahile Christian mite tha ipi dinga iphuh lou lou uva, dingjang thei lou hila. Thu lou lou nai mo. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Bible a galmanchah, lhagao galmanchah, Pathen in manchah dinga eipeh pa Christian tamtah akimang poi. Number 1, Matthew bung 26 chang 21 le Christian tamtah imang poi. Lhepna nalhah louna dingin kiging un taovun ati ahi. Nitin lhepna kiti hi eiho dou dinga Pathen in mopohna eipeh u ahitan. Hijeh chun hiche pa hi hinkho lui galsat, Christian hinkho kiti hi wedding hall a um hipouvin, battlefield galmun a um kiti ahi. Hinkho lui toh kisah ahi. Hijeh chun hiche hinkho lui gal isatna uva, jona ichan theina diuva, galmanchah thupi mama chu taona ahi. Nangho napengthah tauvin, lhepna nalhah louna diuvin keiman nahung taopeh nau ding iti umlou chu. Themna nalhah louna din taovun ti hi Jesu bol ding hi eiho bol ding ham? Eiho bol ding chu le. Eiho kitao nom. Nikhat a li vei katao ve ti sese nakhut in tung teu sese. Nikhat a li vei. One, two. Kati mi hi a tua li vei tao chu thum bou. Nahung thodoh teng u le khun natao jiu a. Khat vei. An neh kona, jing an neh kona natao jiu a. Ni vei. Nilhah an neh kona natao a. Thum vei. Nilhah lut kona natao jiu a. Ai, le da na pa. Chu chu ipi ba kiti ham? Amin bon na chu mama. Tao le lo. Mi chu le li vei tao chi ne. Ahinla sopite ho. Nikhat na li vei tao Christian ho hi. Satan in anoise pen Christian. Ipi jeh? Li vei natao vanga chu nataona thucheng chu igom a le sentence ni a chai pen. An neh kon teni a nataona chu nisuhtheng pen ipi jeh? Hilou ham? Atheng lou jouse nisuhtheng. Thodoh kon le lut kona nataona chu jan khovah nilhum keh niching in ti. Hilou ham? Igop khom a hile, chingtu min sutheng in. Hiche chu, chowkidar natoh chu kati. Sutheng in kiti hi chowkidar na. Chingtu min kiti hi chowkidar. I Pathen nei hi chowkidar Pathen a nei gam. Galsatna Pathen. Satan kulpi tumkeh theina Pathen a kinei. Chowkidar Pathen dinga hoi ding. Hichun itaonau jong khel diu tao. Bible hi vena hile, nikhat le li vei taovin ti jong umlou, thum vei taovin ti jong umlou. Thessalonica lekhathot khu ivena hile, tanti neilouvin taovin, pray without ceasing. Iti dan a tanti neilouva tao ding asei. Mi tamtah hi tanti neilouva kitao. Obstacle ipi um a? Adalkhen thei ipi um a? Ti hi ivena hile, ken kamu dan ahi. Eiho Christian te hin taona inei teng u, dilsuh teitei ding, imitsin teitei a tao ding, ivotna lam uva hi taona hi kimang khom dan in kamu. Ahile Bible a hi taona nanei teng le namit ana sing uvin ti chu um a? Nasim doh uva. Genesis a pat a Thuphon chan hi 20 val vei kasim chai ta. Taona nanei teng le namit ana sing uvin ti aum. Ahile ipi dinga ihon athupeh lou ve chu imit isin ding. Ajeh chu mit kiti hi avetlu dan kidang. Kum khat na nisa hoi avet. Aveve mit se ding ahi tiu le mu na chu. Ve hi ti thupeh khat ahung pha chu. Ahung um phat na chu kati, mi hon avet nom thei na. Direct a la thei ve ngam ta. Mu la mu no mu. Va window ka abu ki ma ve. Window a pet na si mi sa hi do. Hichan gei a mit kiti. Ve hi ti le ha than. Gambih number 16 na nu pa ken ko. Ka vet. Guest house a ta. Nupi upa nunga ngon ham khulai hung jin te lu chu. Jingkah ka ni tung la jingkah ma ho la chi lo di ti lu. Half pant kichen chu, ga kidei di ti le, mi ho masang kidei di chu nom kisa. Ma ho la chi lo. Ka te ho nom mo se, i bo ka hung kidei di. Kei lang vang hin ve, he bo lang ve su. Ka half pant ka ga kisu na he, nupi khat hung thim. Ve ni na kiti ni ha tha. Hia chu taona men tiu le mi isi nu hi. I thilmu ho pau, i taonau dalkhan kiti jeh a bou min isi nu. Mit sing lou a jong i chi puma taona men. I loi khat ka kimu lim pen a jong lungthim a mit sing lou a tao thei. Hia chu tang ti nei lou a tao jing jing hi. Ajeh chu taona kiti Satan in akisah. Pastor Tongse kiti khat aum. Ama hi aloi khat aum, aloipa mitvani e. Mitvani kiti chu thilha mu thei ti. Silmei a kaga che ding le. Silmei kiti chu khum in ahi. Silmei ta ni sa. Khosung kaga lut phat na hile. Aloipan thilha mu thei ta. Ei, Silmei chu thilha tamna lou lou. Oh. Chi ho toh kidel kit ding chu iti ka ngap na hita ti. Ka vet le le imacha ka. Madam dam pe chi. Veranda khat na ka tou lhon le. Nungah gollhang khopi chi ho um lhon ta. Pastor pa leito le hin, akium kim ve le. La sa. La sa chu thilha te chun ai, avet nom thei dan dan. Ahile tun taona nei tao te tu, taobolna ahin nei uva ahile. Thilha te chun taona chu ve ngam hih ve. Ama jong kisim uvin, toh ke ken gamla langa jam tauve. Chuphat chun ka loipa, mitvani pa in asei. Oh. Satan in akichat in, thilha in akichat in, Christian ho taona hi bou. Kei jong hi Pathen kahou vah lou vang thilha in atha. Kanung che che lhon chun Pathen ahou tai. Hiche i vet na hile, thilha Satan in akichat. Jesu mina taona inei jing pau hi Satan in akichat hi. Atao nom lou Christian kiti ho chu Satan in ajosa Christian ahi. Hia chu tan ti nei louva tao jing dinga Pathen in eiho hi eikineppi. Nitin lhatna kiti ho chu jouse hi jona chang dinga Pathen in eiho eingansei. Hi tunia kasei. Kum thum ahung kit ta. Hichan hin chai mai. Isei doh kham kham u, Pa Pathen in bonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen. Kipa te ho, Pathen thu a kimanchah te ho, in chai tauve. Ikhatna la isah khom diuvin, Houbung la 97, Nei ko u tin ka jai, ti pa hi, la lamkai hon sah khom dingin ei hol ding hen lang, akima jong ini hol tu ti hen lang. Hiche kai khom kit hen teng le,